Аван-и, тус-тӑванӑмӑрсем, самана кӗрекинче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Чӑваш тени яланах юрлама юратать, ырлӑхра та, хурлӑхра та. Анчах та пӗрисем ӗнерлеҫҫӗ пулсан, теприсем вара чӑнах та юрлама пӗлеҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекен ҫын шӑпах паян пирӗн патра хӑнара. Паллашар-ха унпа. Станислав Алексеевич Кондратьев 1938 ҫулхи ноябрӗн 14-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Туктамӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарти музыка училищинче вӗреннӗ. Хусан консерваторийӗн юрӑҫӑсен уйрӑмне тата аспирантурине пӗтернӗ. Чӑваш патшалӑх музыка театрӗнче ӗҫленӗ. 32 ҫул Шупашкарти музыка училищинче вокал уйрӑмне ертсе пынӑ. Ҫав тапхӑрта студентсемпе сакӑр опера хатӗрлесе сцена ҫине кӑларнӑ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче юрланӑ, Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче вӗрентнӗ. 2002 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх университечӗн ӳнер факультечӗн вокал кафедрин ертӳҫи. Чӑваш Ен тата Раҫҫей культурисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫӗршыври культура министерствин ӳнерпе ӑслӑлӑх канашӗн пайташӗ, Хӗрлӗ Чутай районӗн хисеплӗ ҫынни. Станислав Алексеевич, сирӗн пултарулӑх ҫинчен сирӗн пурнӑҫ пирки калаҫнӑ май паян эпир пӗрре мар пӗрремӗш текен сӑмаха аса илӗпӗр-ха. Пӗрремӗш те пӗрремӗш. Анчах та маншӑн чи кӑсӑкли вара сирӗн пурнӑҫра эсир Хусанти консерваторин пӗрремӗш аспиранчӗ пулни. Мӗнле майпа ҫапла пулса тухрӗ? Хусан консерваторине 1958 ҫулта вӗренме кайрӑм. Пӗр ҫул музыкальный училище, хамӑр училище вӗреннӗ хыҫҫӑн. Унта вӗренсе икӗ ҫул ҫав хатӗрлекен курс икӗ ҫул унта вӗрентӗм. Ун хыҫҫӑн вара тата 5 ҫул уже основной курсра вӗрентӗм 5 ҫул. Ҫана вӗренсе пӗтерсессӗн мана театра илчӗҫ, 5 ҫул вӗрентӗм, ӗҫлерӗм. А хамӑн мӗншӗн тесен ман малтанхи педагог пулса ним те мана лайӑххине паман. Вара эп куҫса урӑх педагог патне. Вӑл педагог патне куҫса вара эп ҫын пулса тухрӑм. Ку педагог панче, иккӗмӗш панче, эп пӗтӗмпе уҫӑлаймарӑм еще. Вара ун патне кайрӑм 5 ҫул театр ӗҫне сывне турӑм. Владимир Александрович, астӑватӑр-и, эп ҫав тери мечта туса аспирантура вӗренмеллине тесе. Мӗншӗн тесессӗн эп сирӗнтен пӗтӗмпе илеймарӑм тесе. Анман, аманман тесе Савчик тет. Анчах та аспирантури вара унта ҫук. Ҫук, аспирантури ҫук еще. А вара вӑл калать, Жигановпа калаҫап кайса тет, паянах. Жиганов кам был? Ректор консерватории, композитор. Вара вӑл звонит тут, манӑн пата звонит Слава тет. Жиганов согласится тур тет, но хӑва каян министр патне культурыне России. Мускава. Мускава. Хӑва договорится тӑван, добьешься тет, уҫап тет, калар тет. Мӗн тӑвас тен, каймалла. Потому что ман мечта ҫав пулса, Петр Филиппова сериал тутармам, директор училища пулса вӑл. И параллельно театрта вӑл самый лучший виолончелист пулса. А унпа пӗр лайӑх пурӑнса, близко дружить туса. Вара каларӑм та, Петр ҫапла-ҫапла калар Воронов Пажиганов терӗм. Эсир манӑнпа пӗрле пыратӑр-ши тесе. Слава, конечно, пырап тет. Вот. Вара эпир кармӑр. Ҫитрӗмӗр Мускава, кӗтӗмӗр министр патне. Ӑҫтан эсир? Чувашинчен теппӗр. Мӗн тума кирлӗ? Килнӗ эсир кунта тет. Петр Ильич, эсир калаҫӑр-ха лучше теп. Вӑл калать, пирӗн Чувашинче тет, пӗтӗм ҫамрӑксем вӗренӗҫ Казань консерваторинче тет. А разве япӑх пулать тет, если хӑй чӑваш ачи чӑвашсене вӗрентет тет. О, это дело терӗ вара. Вара эсир хӑвӑр тӑрӑшнипе уҫнӑ аспирантурӑн пӗрремӗш аспиранчӗ пулса тӑнӑ. Ӑнланмалла, Станислав Алексеевич, нумай артист, юрӑҫ ача чухнех юрӑсем ӗнӗрлесе ҫӳренине каласа кӑтартать, ҫакнашкал аса илет. Сирӗн ун пекки пулнӑ, ӑҫтан пуҫланчӗ артист ҫулӗ? Пулнӑ. Эп пӗчӗкренех астӑваттӑмччӗ. Ялти хамӑр Черпан ҫыннисем калатчӗҫ, эп пӗр пекех юрлатап, юрласа ҫӳреттӗм, пӗр пекех, 5 ҫултан астӑвап как. Вот ҫав юрласа пырап, кайран пӗрремӗш класа карӑм, школа карӑм, унта каллех юрлаттараҫ праздниксемра. Кайран восьмой, девятый, десятый классене вӗрентнӗ чух, унта мана уже солистом районный хорда попросили юрлама. Учительский хорда и школьный хорда, виҫӗ хорда эп солистом юрласа чытрӑм. Урӑхла каласан, ӑнсӑртран пулман сирӗн куҫ. Но вот именно, но мӗн ошибка пулнӑ пирӗн ҫав ӗҫре. Вӑл в это время, вӑл вӑхӑтра мутаци пырать этемӗн организма. А вӑл вӑхӑтра юрлама юрамасть пулнӑ. Ман сас пыр ҫине ларнӑ. Манӑн аннен сасси ҫав тери пысӑк пулса ялта калатчӗҫ. О, Пашайн сасси госпожа Морозовӑн пек тетчӗҫ. Кайран вара вӗренсе тухнӑ школта хыҫҫӑн сразу карӑм Чебоксара музыкальный училищена. Палӑртса хӑварар ҫакӑнта. Аннӗр мӗнлерех йышӑннине ӑнланма пулать, мӗншӗн вӑл хӑй те юрлама юратнӑ. Сирӗн аҫӑр вара эп пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл питӗ хирӗҫ пулнӑ эсӗр юрӑҫ пулассине. Потому что торговля эсӗ всю жизнь. Пӗтӗм хӑйӗн ӗмӗрне кайран. Сире те вӑл суту-илӳ ӗҫне явӑҫтарасшӑн пулнӑ-ха ӗнтӗ. Артистсам пулсам артистсам япӑх ҫынсам тетчӗ. Аннепе сестра вара каларӗҫ, хӑй хӑшта юратать, ҫанта кайтӑр. Вара тухса карӑм. Шупашкар. 57-мӗш ҫулта Чебоксара музыкальный ҫитрӗм Филипп Миронович Лукин председатель ҫав приемный комиссия пулса. Музыка училищине пӗр Хӗрлӗ Чутайран виҫҫӗн килтӗмӗр. Беляков пирӗн вӑл всю жизнь пединститутра преподаватуре. Карян уна хам ҫӗршӗ земляк тесе училищӗна илтӗм преподавать тума. Эп ун чух советовать турӑм уже. Кайрах ӗнтӗ. И Миха, мен Гера был Михайлов тенор. Леш баритон, вӑл тенор. Эп вара виҫҫӗн вӗрентӗмӗр. 14 ҫын ячӗҫ пире хамӑр республика, видать, солистсам ҫук. Приезжие пурте. Вара 14 ҫын пӗр ҫул вӗреннӗ, икӗ ҫул вӗреннӗ пӗр подготовительный. 14-ран тӑваттӑн илчӗҫ кӑна. Пурпӗрех вӗт-ха вӑл питӗ пысӑк ӗҫ пулнӑ пирӗн чӑваш искусствишӗн, мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут эсир каларӑр, ҫакнашкал пысӑк ушкӑн ятарласа Хусана вӗренме янӑ юрӑҫсем. Унччен вара пирӗн музыка театрӗ пулнӑ вӗт-ха, унта вара эппин камсем юрланӑ? Аякран килнисем пурте пулнӑ. Килнисем унта вот Казань уже театр пирӗн ӗҫлесе, но пирӗн солистсам хамӑрӑн Денисов Мефодий Иванович, Тамара Чумакова, Соколова Тамара, потом Саша Семенов, Калентьев, Иван Калентьев, пилӗк ҫын. А вӗсем ӑҫта вӗреннӗ? Мускавра вӗреннӗ. Вӗсем Мускавра. Мускавра. Сасылам калаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай каччи Хусанта та харсӑрлӑхӗпе палӑрнӑ тет. Эсир хӑвӑр вӗрентекен хӑй те нимӗн те пӗлмест тесе консерватори пуҫлӑхӗнчен урӑх педагог ыйтса илнӗ тет. Ку чӑн сӑмахи? Ах, сире малтан кӑтартса илтӗм. Эп икӗ ҫул подготовительнче, виҫӗ ҫул основной курсра вӗренсе пӗр хӗрарӑм панчӗ, а вӑл хӗрарӑмӑн заведующий кафедрӑн подруги пулнӑ. Ун патне никам та кайман. А пӗр Чебоксартан кама? Айда самый скромный. Вот вӗрентӗм пилӗк ҫул. И виҫҫӗмӗш курсра мана завкат кӑшкӑрса ячӗ. Ты мне дай голос, оставь свою музыкальность терӗ. Ҫак самых ҫапса хучӗ те вот ман пуҫа кӗч, значит, эп не то тӑвап тесе. Тепӗр кунне ун патне карӑм, Сугра Геревна, эп тухса каяп вӗренмес больше терӗм. Мӗн хӑраса ӳкер, пилӗк ҫул государство маншӑн укҫа мӗн чухлӗ пӗтерчӗ, она могут убрать. Видать, тин тӑна кӗч, что эп шутить тумас. Вара каларӗ, Воронов патне кай терӗ. Вот вор мана икӗ ҫул хушшинче этем туса кӑларч, и я кончил с отличием. Вара эсир унтан, паллах, каялла Шупашкара таврӑннӑ, музыка театрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Эппин, музыка театрӗ вара чӑн-чӑн чӑваш артисчӗсемпе пуянланнӑ теме пулать. Эсир вунтӑваттӑн вӗренсе килнӗ унта. Нумайӑшне хура илчӗҫ вӗсене, хӑш кӗрменнисене, а солистсем только вот эпир виҫҫӗн. Ананьев, Белова эп. Чӑнах та, пирӗн театршӑн вӑл пуянлӑх пулнӑ. Виҫҫӗсен сразу да. И хорта нумайӑшне илчӗҫ. Ҫав енпе вот юркаран вот калап пилӗк ҫул юрларӑм та, но шӑра хам сӑмах пуҫра тытӑнать. Ворӑнма эп вӗренме килеп аспирантурӑна тесе. Мӗншӗн тесен эсир туйнӑ тата та малалла кайма пултарасса ҫитмен темскер. Станислав Алексеевич, эсир чӑваш музыка театрӗн сцени ҫинче нумай ҫул ӗҫлесе, паллах, сӑнарсем те нумай тунӑ, нумай юрланӑ. Хӑвӑра чи ҫывӑххи асра юлни тен пурах ӗнтӗ. Чи ҫывӑх спектакльсемшӗн манӑн калама йывӑр. Ленский Евгений Онегин, Евгений Онегин, лирический тенор как раз. И вара ҫанда сцена дуэль пур Онегинпа умӗн. Куда-куда удалились. Ҫанда макӑрса ятӑм. Юрламасть как. Тур ҫинче пулӑш мана лайӑх юрласа пӗтерме тесе. Турра ыйтма пуҫларӑм ҫанда сцена ҫинче. Ту-ту-ту, эти майн нормально юрласа пӗтертӗм. Иккӗмӗш ман пулсан юратнӑ рольсам куда. Чё-чё Пинкертон. Станислав Алексеевич, халь эсир каланӑ сӑнарсем вӗсем, паллах, ӗнтӗ тӗнче шайӗнчи классикӑри сӑнарсем. Да, мировая это. Чӑвашсене калас пулсан, чӑваш оперисем. Ну, конечно, паллах, Шыварман спектакль Федор, Федор Васильевичем. Потом Хирбин Нарспи Сетнер. Вот, Орлов Шуҫӑмӑн. Эти все главные партии, конечно, тогда вӑл вӑхӑтра ман ҫинче ларса. Больше после юрланӑ, конечно. Риголетто, Травиата, сам то да, но чӑваш спектаклӗсем все же хамӑн чӗре уҫҫа пырать. Ҫав енчен Турра калап Борис Семеновича мана ҫав тери юрататчӗ. Килне илсе каятчӗ, калаҫса ларатчӗ манпала. А Римон Мускавра ӗҫлесе все ӗнтӗ ФТУра взяла. Ахӑртнех эсир калакан пахалӑхсем вӗсем хӑвӑр ҫине те куҫнӑ, мӗншӗн тесен эсир вӗт-ха, паллах, пултаруллӑ артист, ҫав вӑхӑтрах сире нумайӑшӗ ытларахӑшӗ те пӗлет, педагог пек хаклать сире. Эсир 30 ҫул ытла Шупашкарти 32 ҫул Шупашкарти музыка училищинче ҫак вокал кафедрине ертсе пынӑ, юрӑҫсем хатӗрленӗ. Аса илер-ха ҫав чи пысӑк тапхӑра. Аспирантурӑна пӗтернӗ хыҫҫӑн вара мана театра ямарӗҫ. Вӑсам ыйтрӗҫ, чтобы училищӑна сав отделение пулма. Ҫак юрӑҫсене хатӗрлекен вокал вокал ага, уйрӑм уйрӑмӗнче мана вокал заведующин лартрӗҫ. Вара халь театрта юрла курса чӑваш кадрсам ҫук. Эп вара хамӑн пуҫра лартнӑ цель. Мӗнле те пулин пӗтӗм вӑя хурса хамӑр кадрсене пухмалли ҫинчен. Ҫав ман основной ҫав ыйту питӗ пуҫра пулса. Паллах ӗнтӗ, вӗрентекеншӗн вӑл чи пысӑк пуянлӑх унӑн вӗренекенӗсем. Музыка училищинче ӗҫленӗ вӑхӑтра сирӗн патран вӗренсе тухнӑ ҫынсене тен эпир паян пӗлетпӗр те пуль вӗсене асӑнӑр-ха тархасшӑн. Малтанах пӗрмӗш ҫулсан умра ман патран нумай вӗренсе икӗ брат Семеновсем, Валерий и Михаил. Унсӑр пуҫне ман патра вӗренсе Алексей Дубенко Мускавран. Лайӑх пӗтернӗ студентсемрен вот Валерий Клементьев, Костя Ефремов, театрӑн пуҫлӑхӗ. Халь пуҫлӑхӗ. Костя Ефремов, халь вӑл заместитель директора и видишь, солист халь хамӑр театрта. Ну, чи савӑнтараканни вӗсем мӗнле пуҫлӑх пулсан та хуҫалӑх ӗҫӗпе кӑна мар, вӗсем пултарулӑх пирки те манса каймаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, да. Кайран Мускавран пӗтерсе ман Дубенко питӗ сильный голос. Халь вӑл Аргентинӑра. Андрей Ланцов. Пӗтӗм Европӑна иртер каҫҫа вӑл Японинче, Китайра пулса. Кайран вӑл Лида Толстов пирӗн театрта юрларӗ. Вӑсам упӑшкипа куҫса карӗҫ мӗне Канадӑна. Канадӑра пурӑнать и пӗтӗм Испани, вот европейские края вӗсем иккӗш гастролируют халь те. Музыка училищинче вӗрентнӗ пек кӑна ҫырлахман эсир. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, темиҫе хутчен те республика ертӳлӗхӗ умне те ыйту тӑратнӑ эсир. Хамӑр чӑвашрах, Хусантинчен кая мар пӗлместӗп ӑна, Саратовринчен, ыттинчен кая мар, чӑн-чӑн консерватори уҫасси пирки. Шел пулин те, ҫак тӗллев сирӗн пурнӑҫланайман паян кун та. Институтра вӗреннӗ чух, ӗҫленӗ чух куҫарсан оперӑн куҫарсан ман та пурнӑҫ шухӑшра пулса цель открыть филиал Казанской консерватории. Ну, унӑн филиалӗ пирӗн ҫук халӗ вӑл паян. Анчах та пирӗн пур культура институчӗ. Унта та хатӗрлеҫҫӗ ӑстасем. Николай Васильевич Федоров патне калаҫса лартӑм вара ҫапла. Тӗрӗссипе каласан, тет, Станислав, тет, ман пуҫра пулман вӑл шухӑш, терӗ. Но это исключительно кирлӗ ыйту терӗ. Ну, анчах та шел пулин те татса пама май килмен ку ыйтӑва. Татса пама май килмерӗ. Хупса лартрӗҫ вӑл ыйтӑва. Нихӑш те тӑрӑшман, нихӑш те ним те кирлӗ мар. 2000-мӗш ҫулта терӗмӗр пирӗн культура институчӗ уҫӑлнӑ. Да. Ну, ҫапах та унта юрӑҫсем хатӗрлетӗр-ха эсир. Ҫапах та консерваторипе культура институчӗ вӑл пӗр шайри япалах мар пуль ахӑртнех. Специалист шучӗпе. Каласан, конечно, анчах уҫнӑ музыкальный заведенисенче никогда консерватори пек пулмасть. Потому что педагог сам еще опыт илсе тултарман. Ӗҫлемелле вӗт нумайтарах, чтобы лайӑх. Унсӑр пуҫне даже предметсам консерваторинче мӗн тунисене пурне те тумаҫҫӗ. Халь, конечно, тӑрӑшма пуҫларӗҫ, но тӗрӗс тата лайӑхрах тумалли пек шутланать ман шутпа. Станислав Алексеевич, пирӗн Шупашкарта халь консерватори ҫук терӗмӗр, анчах та юрӑҫсем хатӗрлекен пӗрле кӑна мар халь аса илетпӗр те икӗ учреждени те пур. Пӗри вӑл культура институчӗ, тепри вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнчи искусство факультечӗ. Унта та юрӑҫсем хатӗрлетӗр. Сӑмах май, эсир те унта та кунта та ҫамрӑксене юрӑ ӑсталӑхне вӗрентетӗр ҫапла вӗт-ха. Вара вӗсем икӗ институт, пӗр институтпа пӗр университет пӗр ӗҫех тумаҫҫӗ. Тӗрӗсси пакан почти пӗр ӗҫех тӑваҫҫӗ. А мӗншӗн вара вӗсен пайламалла унашкал ик ҫӗртре хатӗрлемелле, пӗр ҫӗртре пӗр база туса майсем ытларах пулмӗҫ-ши? Пӗр мӗнче институтӗнче пӗр педагогсам. Тепӗр институт урӑх педагогсам. Совет саманинче, паллах ӗнтӗ, пур профессие те, ҫав шутра юрӑҫ пулма та тӳлевсӗрех патшалӑх шучӗпе вӗренме пулнӑ. Паян эп пӗлнӗ тӑрӑх, юрӑҫ ӑсталӑхне вӗренмешкӗн нумай укҫа хывмалла. Ҫаплах-и? Ҫавӑн пек ҫав терен тӗрӗс калатӑр. Юлашки ҫулсамра халь пӗр тӑваттӑмӗш ҫул уже укҫа тӳлемесӗр почти илмеҫҫӗ. Особенно университетра пирӗн. Чӑваш юрӑҫисене, чӑваш театрӗсем валли специалист хатӗрлемешкӗн кашни хӑйӗн укҫипе кайса вӗренмелле пулса тухать-и? Неужели ҫул ҫук пирӗн чӑваш ачисем валли хӑй вӑхӑтӗнче эсир вӗреннӗ пек кайса вӗренмешкӗн? Мӗнле каламалла? Вот университетра Вот вӗренсе тухрӗҫ пӗлтӗр магистратура хамӑр чӑвашсен ачин республикинчен Макаров, шикарный тенор, Леухин, кӑҫал ведущий солистом из театра, Михайлов, очень ҫав тери лайӑх сасӑсам. Вӑсам пурте солистом ӗҫлеҫ. То Морис Николаевич пӗнче театрта вӑсала ӗҫлеҫ. А тепӗр енчен Институт культуры вӗт хамӑр вӑл чувашский вуз вӗт. Хамӑр республик тоже паркалать бесплатно. А пур ҫапах та. Пур. Май пур вӗренмешкӗн. Вот, вот паян кӑна калаҫрӑмӑр институтра эп паян ӗҫлерӗм. Вот пӗри каларӗ. Ултӑ ҫын почти. Культура ҫуртӗн институтӗнче хамӑрӑн правительство кӑшт параҫҫӗ уже прием. Но ӗлӗкхи пек мар. Ӗлӗк сакӑр, вуннӑ паратчӗҫ. Халӗ вара? Халь вара виҫҫӗ, пилӗк. Ҫапах та пултаруллӑ ачасен вӗренме майсем пур. Да, пур. А вот университетра уже виҫӗ ҫул икӗ ҫын, пӗр ҫын. Вӑл ӗнтӗ мӗнле калас патра зато 12 ҫын вӗреннӗ шайкӑран платно 12 ҫын. Вӗсем республика тулашӗнчен килнисем? А, тулашӗнчен пурте. Сӑмах май, чикӗ леш енчен килнисем вӗренме май пур-и сирӗн патра? Вӗсем вӗренеҫҫӗ. Мана пачӗҫ платно. Вара Китай ҫамрӑкне эсир чӑвашла юрлама вӗрентетри вырӑсла? Халь пока вырӑсла. Вӑл халь чӑваш вырӑс чӗлхин кафедрине вӗренмеччӗ вырӑсла. Вара сентябрьтен вӑл вара куҫать ман пата вокалпа. 29 ҫулта хӑй пӗчӗк ача пек. Такой итлет, мӗн калани весь тӑвать, тӑрӑшать. Халь чӑвашла килеҫҫӗ, уже поступать туда чӑвашла парасшӑн та ӑна. Ҫывӑх вӑхӑтра вара эпир Китай ҫамрӑкӗ чӑваш сцени ҫинче чӑвашла килтӗмӗр. Манса кайнӑ. Икӗ хӗрача патӑм института Агриппина Зосиновна. Тата унсӑр пуҫне эп илтнӗччӗ хӑвӑртанах пулас. Сирӗн пата вӗренме кӑна мар, юрлакан артистсем те хӑйсен сассине юсама килеҫ тесе. Мӗнлерех ӑнланмалла ҫакна? Тӗрӗс калатӑр. Халь ман Горькинчен. Чулхуларан. Чулхуларан. Владивостокран, Челябинскинчен, Мускав, Астрахань. Питӗ анлӑ географи сирӗн вӗренекенсем. Горький Казаньсем вӗсем шутламасӑр пил фольклоры пулнӑ. Калӑр-ха тархасшӑн. Эсир вӗрентекен ҫынсем вӗсем ӗнтӗ ытларах классика юрлаҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха? Опера тата ыттине юрлаҫҫӗ. Енчен те эстрадӑна тухас текенсене эсир вӗрентме пултаратӑр е ун методики пачах та расна-и? Е урӑхла вӗрентмелле вӗсене? Мӗншӗн ун пек ыйтатӑп, мӗншӗн тесен вӗт-ха сирӗн вӗрентекенсен йышӗнче, калӑпӑр, эпир пурте эстрадӑра юратакан артистсем те. Калӑпӑр, сирӗн патра Вячеслав Христофоров та чӑваш халӑх артисчӗ, сирӗн патра вӗреннӗ. Стас Владимиров сирӗн патра вӗреннӗ. Алина Федорова чӑваш эстрада юрӑҫисен пӗрлӗхӗн. Лайӑх сас лартнӑ, классический лайӑх сас лартнӑ таки. Эп всегда вӗсене калап. Вот эстрада, Магомай юрлать, Сахаров юрлать, мировые певцы классические. А разве это не пение? Ого, дич. Вот певцу надо лайӑх сас лартмалла. Чӑвашсем ӗлӗк-авалтан пӗччен мар, ытларах ушкӑнпа, ушкӑнпа карталанса юрланӑ пек туйӑнса тӑрать. Вӗсен вӗсен халӑх юррисем, вӗсем нумай саспа юрламалли юрӑсем пек туйӑнаҫҫӗ. Е чӑвашсен уйрӑм пӗччен юрламалли юрӑсем те нумай. Нумай. Филипп Миронович, Хирбюин, Лебедев. Халӑх юррисем пирки ыйтап хай. А, халӑх юррисем. Чӑваш халӑх юррисенче нумайӑшӗнче пӗрлӗх пирки, тӑванлӑх пирки. Во, ҫав стенах та тӗрӗс. Потому что пирӗн, видать, порн ӗлӗкрен ведь пурнӑҫ, видать, ытлашши якӑр яркӑ пулман, видать, ҫав, видать, хӑварнӑ, ҫав ӑшра упранса юлнӑ вӑл ҫав, ҫав юлнипа, видать, композиторсем та ҫапла ҫыраҫ. Во фильм Иван Ван Лапкан, Лапкан версия, да, да, тоже такая красавица Юра. Вот ҫав тери нумай пирӗн ӗлӗкхи ҫав композиторсем пирӗн ҫав тери талантли пулса. Ним те вӗсем ҫинчен каламастӑн. Ӑшран ҫырнӑ юрӑсем пулнӑ вӗсен. Ахаль Каллех тӑвасас килес штан шутласа тупаҫ тесе лара пӗр карчӑкпа юрӑсене. Ҫапах та пӑхатӑр вӗсене эсир. Иногда пӑхатпӑр. Мана важно хамӑн юрла ҫунта илек. Хӑвӑр вӗрентнӗ. Хамӑр каҫа та пӑхас килет хӑш-пӗр каран ятласа та илеп. Унсӑр мар мӗнле-ха вара вӑл? Хӑвӑр вӗренекенсене эсир тепӗр чухне вӗрентсе кӑна мар, ятласа та илни пулкалать тет. Пӗррехинче илтнӗччӗ, те ку вӑл чӑн сӑмах, те суя сӑмах пӗлместӗп, кӑна хӑвӑр каласа кӑтартӑр-ха. Эсир Константин Ефремова питӗ вӑйлӑ тустарнӑ, ҫунтарса илнӗ тет. Тӗрӗссипе каласан, ун пек япала пулса мӗнле каларӑм эп ӑна? Костя, эс оперный солист. Эстрадный мар. Ҫавӑнпа та эс манерӑне хӑваймаллӑ тытмалла оперный манерӑна терӗм. Эстрадный сансӑрӑнах сикеҫ унта терӗм. Качапа мӗн сикеннӗ терӗм. Ҫакна кӑкӑрна терӗм. Тоже лайӑх те хлопот сана терӗм. Апла тӑвас ҫук ачам терӗм. Халь тӗл пултӑм та халь пӑрахрӑм, все, пӑрахрӑм тет. Сикелеместӗп урӑх качакалик. Ӑнланмалла. Славна та калаҫрӑм нумай. Христофорова. Ага. Мӗншӗн вӑл ведь музыкальный этем, хӑйӗн вещь аппарате. Да еще гармошкӑпа где-то же сила на туртса илетчӗ юрланчӗ. Вот. Килӗшет тет. Пӗтӗм он, он музыкальный тем ҫав тери. Вот ҫавӑнпа я говорю, ну зачем вот это терм? Мӗн вӑл? Юрлан чух гармошкӑсене силовой туса та унӑн весь тар тухать, весь типпипе. А ҫынсем калаҫҫӗ. Ма апла таранах тӑрӑшать вӑл. Ну, кунта калама иккӗленмелле пулах, тен, вӑл тар тӑкса ӗҫлени, сцена ҫинче те тар тӑкса ӗҫлени те лайӑх пуль-ха. Ҫук. Сцена ҫинче тарласа юрлани вӑл килӗшмест. Тӗрӗссипе нумайшӑн калаҫ мана. Вот вӑл ҫапла, вот ҫапла теҫ. Ну, мӗн тӑвас терӗм, тем хӑйӗн ӑшӗнче ҫавнашкал мӗнле хӑй шутласа тӑвать, хӑй пуҫӗпе. Ну, чунне парса. Чунне парса. Вот, а, конечно, бы вӑл ӗлӗк юрлаҫҫӗ чипер, ровно питӗ. Халь ҫав паян илнӗ хыҫҫӑн совсем урӑхла пуҫларӗ. Эсир каларӑр-ха, сирӗн пата хамӑр Раҫҫейрен кӑна мар, аякран та вӗренме килеҫҫӗ тесе. Сирӗн хӑвӑр вӗренекенсем те-ҫке чикӗ леш енне тухса кайни чылай. Калӑпӑр, Аргентинӑра, Италире чаплӑ сценӑсем ҫинче те юрлаҫҫӗ. Отелло. Первый русский поет Виталий Отелло. У него афиши ҫинче, унне ҫырнӑ афиши ҫинче. Унта каякансем вӗт-ха вӗсем пултаруллӑ ҫынсем тухса каяҫҫӗ чикӗ леш енне. Шел мар сире ҫавсене ҫухатмашкӑн. Андрей вӑл ман пата килч, вӑл вӑхӑтра вӑл Россия гостиницӑра юрланӑ эстрадӑпа. Кайран килч те он чух дирижерская вокальная тенӗ иккӗн пӗрле кумӑҫ лараттӑмӑрччӗ. Филипп Мироновичпа иксӗмӗр. Слава это он юрласа кӑтарттӑр Андрей. Андрей, я тет, мӗн тет, дирижерскине кӗресшӗн эп тет. Унта лекчӗ тет, эп тет, заочно кӗреп тет. Апла тӗрӗс мар шутланансем, Андрей терӗм. Сан сассу Торванова именно юрлама терӗм. Ҫур ҫул вӗренс дирижерская ман пата куҫса кайран. Вот икӗ ҫул ҫурӑ хатӗрлерӗм, уна сразу илтӗм виҫҫӗмӗш курса. Икӗ ҫул вӗрентрӗм те Казане ятӑм консерваторине, консерваторине. Консерваторине виҫӗ ҫул вӗренҫҫӗ, оперный театра илчӗҫ унта. Оперный театра килсен, илсен тепӗр ҫулӗнче Будапештран килчӗ комисси Казанский театра. Уна итлеҫҫӗ, сразу приглашать хӑйсем патне. Вот ҫантан вара вӑл ӗҫлет, ӗҫлер ҫанта. Кайран Германи, кайран вся Европа. Какие-то вот так. Каялла таврӑнас, каялла таврӑнас текенсем пур-и чӑваш сцени ҫине? Ҫук. Халь вӑл Дубенко те ҫав москвич Аргентинӑра, Лита кунта халь квартирне сутса илсе кайрӗҫ общество. Сирӗн вӗренекенсем Раҫҫей ҫарӗн ҫак Александров ячӗллӗ питӗ чаплӑ ансамбль пур-ха, ҫавӑнта та юрлан тет пӗр ҫын кӑна та мар. Унта Костя ман тата Синкинӑн тенор пур пӗр ача. Икӗ ҫын. Халь такам виҫҫӗмӗш такама илнӗ унта. Уна пӗлмест кама илнине. Ну, малтан Костьӑпа вот ҫав Зинкин ачине икӗ ячӗ илсе. Ну, Костьӑна илесшӗн кунта Валера, хамӑр театра. Кунта вӑл ведущий солист пулса пит. Уна халӑх юратса, уна пур ҫӗрте ыйтаҫ халь ӑҫта кайса ҫухаҫ Костя. Вот 2016 ҫулта ман Мускавра пӗтеретчӗ режиссерӑм. Хамӑр театра килсе уже калаҫса, ҫавре кунта килет ӗҫлеме, сӑмах, сӑмах кайран Мускавра тоже хӑварасшӑн пулнӑ ӑна, но вӑл сӑмах пач кунта килме. И ҫӗнӗ ача Мускавран поступать тур ман пата. Питӗ лайӑх саслӑскер, вӑл тоже хорта ун чух юрланӑ Александр Вунче, Вали Ивановпа пӗрле. Вот икӗ ҫын вилсе манӑнтан. Ҫав 16-мӗш ҫулта самолет ӳкрӗ. Ун чухне вӗт-ха ансамбле йӑлтах шел пулин те. Да, ҫав тери шел. Сирӗн вӗренекенсен йышӗнче пӗлнӗ тӑрӑх чиркӳ ҫыннисем те пур. Пачӑшкӑсене юрлама вӗрентме сирӗн ятарлӑ пӗлӳ пур-и е вӑл та ҫак классикӑлла вӗрентӳпе пӗр япалах? Отдельно хӑйсем майлӑ юрламалли вӗсене тумастпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен голос юрлаҫҫӗ глубоко, внутренность, как мӗн оперный солистсем пек юрлаҫҫӗ сам. Отец Михаилӑн ывӑлӗ ман пата Николай. Ага, Коли. Халь вӑл Татьянӑра хуҫи. Татьяна чиркӗвӗнче. Ага, хуҫа унта халь. Вот килчӗ, амӑшпе килчӗҫ, итлерӗм, но Саши ытлашшиех мар. Ну, чипер, сценичнӑ, мӗн, атте ҫавӑнта чӳрхӳре ӗҫлет Порецкинче ҫитӗн чух. Унсӑр пуҫне, Николай аттесӗр пуҫне тата вӗрентекенсем пулнӑ сирӗн чиркӳ ҫыннисенчен? Так, тӗрӗс специально ҫав чиркӳ пирки вӗренсе тухнисем но нумайӑшӗ юрлаҫ унта. Нумайӑшӗ укҫа кирлӗ вӗт. И ҫавӑнпа нумай солистсем унта юрлаҫҫӗ. Пӗр вунӑ ҫын ытла юрлаҫҫӗ. Новочебоксарскинче те, Татьянӑра та главный корпусӗнче те юрлаҫҫӗ. А унта вредно мар юрлани, потому что унта тӗрӗс юрлаҫ. Ҫавӑнпа я запрещать туман. Но вот хорзамра запрещать тӑвап. Хорзамра унта ведь каждый этем тӗрлӗрен юрлаҫ. Урӑхла каласан, пӑсасран хӑратӑсӑр вӗсем хӑйсен сассине. Ҫав, ҫав тӗрӗс калатӑр. Кашни вӗрентекенӗн, паллах ӗнтӗ, хӑйӗн вӗрентӳ мелӗсем пур пуль. Анчах та пӗр япалана ӑнланма пултараймастӑп ниепле те. Калӑпӑр, юрӑ ӑстине, вокал ӑсталӑхне, ӑна вӗт-ха кашни кун туптаса тӑмалла. Сирӗн вара университетра пур куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗренмелли мелсем пур. Очно тата заочно текенсем. Мӗнле ха вӑл куҫӑмсӑр майпа юрлама вӗренме пулать? Заочно ҫав куҫӑмсӑр питӗ йывӑр япала вӑл. Мӗншӗн тесессӗн этем вӗт килет ман пата лери Днепра пӗлнӗ вӗрентнӗ юрлама. Кайран театрта юрлаҫ хорта. Кайран уж пуҫа тӑн кӗрет, солист юрлас килет. Вот ҫавсам ман пата килеҫ. Станислав Алексеевич, пирӗн кӑларӑм йӗркипе тӗлпулу вӗҫӗнче эпир кӗске ыйтусене кӗскен хуравлама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӗркерен тухас темерӗм. Калӑр-ха тархасшӑн, вот сирӗн вӗренекенӗрсем кашни кун, кашни каҫ Чӑвашри тата ытти сцена ҫинче юрлаҫҫӗ. Хӑвӑр вара юлашки хутчен сцена ҫинче хӑҫан пулнӑ? Эп халь пӗр пилӗк ҫул. Вот леш 75 летинче юрларӑм. Хӑвӑр хам юбилейре ҫавра ҫул. Эп хам юратнӑ романса «Выхожу один я на дорогу». Ҫав ман вӑл юратнӑ романс. Вот ҫан чух юрларӑм. Кайран ман ҫума сиксе тухрӗҫ Слава Христофор енчен, тепӗр енчен Слава Пулӑшмашкӑн, вӑй памашкӑн. Чувствую педагог, надо вместе показать. Енчен те оперӑпа балет театрӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтри саманта таврӑнсан, сире суйлама ирӗк парсан пӗр-пӗр сӑнар мӗн суйласа илнӗ пулӑттӑрччӗ эсир? Мӗнле тӗрӗсси каласан, конечно, это Ленская парти маншӑн вӑл самый чун юратнӑ парти вӑл. Паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче сирӗнпе пӗрле Августа Уляндина юрӑҫ ӗҫлет. Ӑна, паллах, нумайӑшӗ пӗлет. Ун юррисене курса киленеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Вӑл та сирӗн вӗренекен-и? Вӑл Агриппина Ивановӑн ученицы. Агриппина манӑн ученица. Урӑхла каласан, сирӗн иккӗмӗш сыпӑкри вӗренекен теме пулать. Ну, Августина мӗнле калама? Это ку этем, это человек искусства. Вӑл питӗ тӑрӑшать хӑйӗн ачисемшӗн, хӑй ачисене ведь пӗрле хӑйӗн коллектив туса халь ведь юрлаттарса практика тӑвать ведь. А вӑл питӗ вӑйлӑ япала. Ӗнер калаҫса лартӑмӑр только. Эп молодец, молодец тесе каласа лартӑм. Сирӗн вӗренекенсем нумайӑн-ха. Хӑвӑрӑн вара килте, ҫемьере сирӗн ӗҫе малалла тӑсакансем пур-и? Ҫук. Икӗ ывӑл, икӗ ывӑлӑн та пӗрмӗшӗн хӑй скрипач, иккӗмӗш ывӑлӑм, но вӑл выляв филармонинче Степанов скрипач, ансамбль скрипачӗ пулса при филармонии унта вылярӗ. А иккӗмӗш фортепианопа пӗтерчӗ музыкальная школа. А все, ҫавӑнтан вара вот пӗри те ачисене те памарӗҫ. А вот ҫапла. Шел пулин те. Да, вот ятлаҫ, ятлаҫ, вот еще. Анчах та эсир вара хӑвӑр тӑххӑрмӗш теҫеткене кайнӑ пулсан та паян кун та хӑвӑрӑн хитре сасӑра упраса хӑварма пултарнӑ. Ӑна малалла парса пыратӑр. Тен, сасӑ упрамалли пӗр-пӗр вӑрттӑн меслетпе паллаштаратӑр паянхи пирӗн куракана. Унта мӗнле каламалла? Сасу пур. Ӑнлан. Яланах селитӳ туса пурнӑҫра если юрлас килет пулсан, потому что хӑвӑн природӑран сасу лайӑх, лайӑх сыхласа пырсан, сасупа долго-долго этемсе нумай-нумай ҫынсене хӗпӗртеттерен теп теп ҫапла калап. Ну, мӗнле сывламалла кӑшт, мӗн сӑмах юрланчӑк сӑмахӑн смыслне пама вӗренӗр тесе. Просто ан юрлӑр, а яр, а яр. А вот юратап. Юратап теместӗн ведь, юратап. Эп сана юратап, хотя лес китайца вӗрентеп, как педагог хӗрарӑм кӗрет пул теп, калатеп, эп сана юратап тесе. Юрӑҫ-педагог, паллах ӗнтӗ, музыка инструменчӗсемпе те вӑл туслӑ. Эсир хӑвӑр мӗнле инструментсемпе калама юрататӑр? Интересный вӑл ыйту. Пӗчӗкрен ҫитӗннӗ чух килте пирӗн пулса яланах гармошка, балалайка домра. Никогда, нихҫан та эп ҫана тытман. Братсам пурте выляҫҫӗ, а эп юрлаттӑм только. Паян вара эсир калатрӑр музыка инструменчӗсемпе? Ну, паян эп ҫав консерваторине поступать тусан училищра только куртӑм пиани рояль мӗнне. Эп ҫав тери юратса пӑрахрӑм консерваторине кӗрсен. Тӑват сехетпе пуҫлап, каҫхи после обед хыҫҫӑн вуннӑччен каждый кун выляса эп. Каждый кун. Пӗр вокалист та ҫук, только инструмент сальщикӗ. Эп ҫав тери юратса пӑрахрӑм. И кайран уж аспирантурӑна килсен Воронов патне килеҫҫӗ прослушать тума. Эп ларам. Славочка, можно? Эп аккомпанир туса ведь ҫавсене. Паян кун та сирӗн ӗҫ пӳлӗмӗнче рояль. Да, потому что халь вот юлашки вӑхӑтра вӑхӑт ҫитмест. Выляза ларма уже. Киле-киле ывӑнса ҫитен. Юрланисӗр пуҫне, вӗрентнисӗр пуҫне сирӗн ахӑртнех урӑхла киленӗҫсем те пур. Мӗнпе эсир аппаланма юрататӑр пушӑ вӑхӑтра? Эп халӗ аспирантурӑн нумай статьясем ҫырма тивет. Ну, куда ӗҫ-ха паллах вӑл? Куда вӑл паллах ӗҫ? Паллах, ҫав, потому что унта мӗн чухлӗ эп ҫав аспирантура ҫав кӗнекене кӑларнӑ у тебя дыхание тенине. Ҫапах та пушӑ вӑхӑт тупнать-и урӑх ӗҫпе аппаланмашкӑн? Интересная япала. Тӗрӗссипе каласан, пӗчӗккӗ чӗнӳ эп. Пӗчӗккӗ мар те, вуниккӗрен пуҫласа эп ведь вышивать туса, ҫӗлесе, вышивать туса, юрӑ сӑмахсем ҫырса, юррине хамах шутласа ҫав тери активно пулса вӑл вӑхӑтра эп. Ну, кайран, конечно, вӑл япаласем анса пыраҫ. Ӑнланмалла. Паян эсир Мефодий Денисов ячӗллӗ урамра пурӑнатӑр. Да. Ку вӑл ӑнсӑртран пулнӑ-и е хӑвӑр ятарласа ҫак урамра ҫурт суйласа илнӗ? Тӗрӗссипе каласан, эп хам та тӗлӗнсе карӑм. А когда хӑҫан мана квартира панӑ чух карӑм ордер илме. Улица Денисова тата бульвар. Чут кайса кӗтӗмччӗ. Халь мӗн таран это маншӑн ҫав тери мӗн калама телей, савӑнӑҫ. Ведь миҫе ҫул пӗрле юрларӑм и ҫанта бульвар Денисова 6 есть. Тӗлӗнсе пулса кайрӑм. Нимте, паллах, пурнӑҫра ӑнсӑртран пулмаса хӑртнех. Эсир Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак тӑрӑх вӑл чӑн-чӑн чӑваш районӗ теме пулать. Унта ытларах чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Анчах та шел пулин те паян район центрӗнче те, хӑш-пӗр ялсенче те шӑпӑрлансем чӑвашла калаҫма пӑрахрӗҫ. Мӗн шутлатӑр эсир ҫакӑн пирки тата чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ ҫинчен? Эп яланах ҫак ыйтӑва парсан, мӗн тусан калас, аса илеп ялан тутарсене, башкирсене. Вӑсам пӗчӗкрен хӑйсен языкне вӗрентеҫ. Никакой пирешкел мар. А эпир, вот, вот интересный случай. Карӑмӑр поступать ҫав Беляков, Важоров, ун чух вӗренме килнӗшсе. Вӑсам скрываться тӑваҫҫӗ турӗҫ вӗт. Чӑваш мар эпир тесе. Чӗререн калап. Мӗншӗн тесен халь ашшӗ-амӑш чӑваш ачисене вырӑсла вӗрентеҫ только. Мӗн чухлӗ пример халь курап эп пурнӑҫра. Вот, вот урӑх мӗн каламашӑн. Вот пылаҫ арӑмӗ вырӑс или упӑшки, тепри чӑваш. Вот кунта йывӑртарах вӗрентме. Арӑм пӗлмест. Чӑвашла мӗнле калан? Вот вырӑсла. Хамӑн Пӗтӗмӗшле вара чӑваш халӑхне малашра эсир мӗн суннӑ, мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Мӗн сӗнеп, анчах каларӑм. Эп чӑваш, эп пулмалла чӑваш. Ҫавӑнпа та тӑвансам, юлташсам, хам ӑҫта пулан, мӗнле ҫынсампа яланах калаҫма тӑрӑшап чӑвашла эп. Мана потому что хам чӗлхе килӗшет. Ӑна эп шутлап ҫитӗнтерсе ҫинче уҫса пырасшӑн. Вот ҫавӑнпа испанче каларӑм та старика ҫапла, эп чӑваш. Вӗсем пӗлеҫҫӗ чӑваш кам иккенне? Пӗлмест ҫав. Каларӑм кум вӗсене. Николаева аса илтӗм, балерина Надина и это Господи, виҫҫӗмӗш кам хаман? Ахти Чапаев пуль. Чапаев. Кусене илсе теҫ. Эс ҫантан исӗртать, эп ҫантан терӗм. Вот ҫав чӑваш ҫынни эп терӗм. Тавтапуҫ тӗлпулушӑн. Пирӗн паянхи кӑларӑм хӑни Чӑваш Республикин паллӑ ҫынни, юрӑ ӑсти тата юрӑ ӑсталӑхне вӗрентекен Станислав Алексеевич Кондратьев профессор пулчӗ. Тепӗр тӗлпулччен аван пурӑнӑр.